Naimbag nga aldaw, kada kayo amin. Kumusta kayo? Nadanon manen, tin tayo panagadal, kadagiti kabarbaro nga adal, iti kindergarten. Siyak ni Mang Venus, ket siyak ti kadwayo, tin tayo panagadal. Kamaudyanan na dahito yung episode, manamnama nga, umuna, mabigbig mo ti usar, dagiti na duma-duma aparte ti bagi, ken dagiti garaw, ang maaramid mo, babaen ti panangusar, kadagitoy. Ken may kadwa, maibaga, dagiti lima, apangrik na. Wow! Nagpipinta sa bilit! When nga rod? Aniya, tinakita, dagiti ubing, iti ngato ti kayo. Husto, bilit. Aniya, aparte ti bagi, ti inaramat dagiti ubing, tapno makita ti bilit. Nalaing, ti mata. Ti mata, ket muus-usar, apagkita. Us-usaren tayo ti mata, tapno makita ti napintas nga aglawlaw. Dagiti na duma-duma abambanag, ti pamilya tayo, ken dumapay. Babaen ti tulong ti mata tayo, makabuya tayo iti TV, ken makabasa ti libro. Nagbanglo ti sabong. Aniya ti ubraen ti ubing. Husto ang angutan na ti sabong. Aniya aparte ti bagi, tinaramat ti ubing, tapno maangot na ti sabong. Husto ti agong. Ti agong ket mausar apagangot. Gapo iti agong, maangot tayo, dagiti bambanag, iti aglawlaw. Adda na banglo nga angot, kas kuma iti bangbanglo, sabon, ken sabong. Addamet na bangsit nga angot, kas kuma iti natay abao, basuraan, ken na bangsit a medyas. Nangegyo ka ni Dayjay? When? Uni ti bilit. Aniya tinangeg dagiti ubing. Husto ti uni dagiti bilit. Aniya aparte ti bagi, tinaramat dagiti ubing, tapno mangyegda ti uni dagiti bilit. Nalaing, tilapayag. Tilapayag ket mausar apagdengeg. Babaen ti tulong tilapayag tayo, mangyeg tayo dagiti uni iti aglawlaw tayo. Adda na pigsa nga uni, kas kuma ti uni ti ambulansya, himat ken guruod, ken paputok. Addamet nakapsot nga uni, kas kuma iti uni ti orasan, bilit, ken uleg. Nagsamit ti ice cream. Aniya ti raman ti ice cream, akan kanen ti ubing. Husto, nasamit. Aniya, aparte ti bagi, ti inaramat ti ubing, tapno maramanan na ti ice cream. Wen, ti dila. Ti dila ket mausar apagraman. Babaen ti tulong ti dila,
maramanan tayo dagiti kankanen ken ininumen tayo. Adda na samit araman, kas kuma iti candy, cake, ken tsokolate. Adda met na apgad araman, kas kuma iti asin, chichirya, ken soy. Adda pay na alsem araman, kas kuma iti suka, lemon, ken salamagi. Adda pay tinapait araman, kas kuma iti pariya, kape, ken agas. Nagtangken ti bato. Aniya, aparte ti bagi, ti inaramat ti ubing, tapno mariknana, anatangken ti bato. Wen, ti ima na. Ti ima ket mausar apagrikna. Babaen ti tulong dagiti ima tayo, maiggeman, ken marikna tayo, dagiti bambanag, iti aglawlaw tayo. Marikna tayo, no nakersang ti maysa abanag, kas kuma iti atis, ken haloblak. Marikna tayo pay, dagiti nalamuyot, kas kuma iti sarming, ken botelya. Babaen pay iti ima, marikna tayo, dagiti natangken, kas kuma iti bato, ken timba. Marikna tayo pay, dagiti nalukneng, kas kuma iti pungan, ken teddy bear. Nalaing ubing, intayo man dublien nga ibaga, dagiti na dumaduma aparte ti bagi, ken ti usar na. Mata, usaren a pagkita. Agong, usaren a pagangot. Lapayag, usaren a pagdengeg. Dila, usaren a pagraman. Ken ima, usaren a pagrikna. Nalaing, dagitoy alima, ket nakunkunapay, alima a pagrikna, wenno 5 senses. Anya dagitoy? Pagkita, pagangot, pagdengeg, pagraman, ken pagrikna. Naawatan ka di ubing? Nalaing! Intayo nga ruden iti pangrukod nga activity. Irwar ti self-learning kit week 7 ken week 8 ket intayo sungbatan ti pangrukod nga activity. Week 7 umuna nga activity. Ikan ti check ti parte ti bagi nga us-usaren ti ubing nga da iti ladawan. Intayo sungbatanen. Naalayo ka di amin kayo muna nga activity? Very good! May kadwa nga activity. Agaramid ti uged, ang mangisilpo, tiladawan dagiti ubing, ang mangipakita, ti na dumaduma agaraw ti bagi, ken iti anniniwanda. Intayo sungbatanen.
ka di amin ti may kadwang activity? Nalaing! May katlong activity. Getengen dagiti ladawan a makita iti baba. Ipigket dagitoy iti abay ti parte ti bagi a nausar. Agpatulong kadagiti naganak wenno makabael nga aggeteng ken agpigket. Intayo sung batanen. Naalayo ka di amin ti may katlong activity? Nalaing! Week 8, letra A. Marisan ti maradaga dagiti ladawan a makita iti uneg ti balay. Intayo sung batanen. Naalayo ka di amin ti activity? Very good! Letra B. Marisan tinalabaga, tibanag, nga addaan tinapigsa nga uni. Ken asul, tibanag, nga addaan tinakapsot nga uni. Intayo sung batanen. Naalayo ka di amin ti activity? Nalaing! Letra C. Ikan ti check dagiti bambanag nga addaan tinabanglo nga angot. Ken X dagiti bambanag nga addaan tinabangsit nga angot. Intayo sung batanen. Naalayo ka di amin ti activity? Nalaing! Manggetteng isagatlo aladawan nga addaan raman anasamit, napait, naapgad, ken naalsem. Ipingket dagitoy iti kahon nga adda iti baba. Agpatulog iti naganak wenno makabael nga aggetteng ken agpingket. Intayo sung batanen.
Naalayo ka di amin ti activity? Very good! Letra D. Marisan tinalabaga, ti banag anakersang, ken berde tinalamuyot. Intayo sumbatanen. Naalayo ka di amin ti activity? Nalaing! Marisan ti asul, ti nalukneng. Ken amarilyo, ti natangken. Intayo sumbatanen. Naalayo ka di amin ti activity? Nalaing! Nakalalaing kayon tamuyon ngay baga dagiti parte ti bagi tayo ken dagiti na dumaduma nga usarda. Ammok nga rod an naawatan yon an nalaing ti leksyon tayo. Di tangaruden ti nagpatinggaan, ti adal tayo itangal daw. Agiyamanak iti panagdengeg. Manen, siyak ni Mang Venus, ti maestrayo iti kindergarten. Bye-bye!